Ofisialmente, Kay Rala Xanana Gusmão tula liman ba José Ramos Horta atu kompete iha eleisaun prezidensiál tinan ne'e. Liuhusi Konferénsia Nasionál Partidu CNRT ne'ebé realiza iha loron ohin, deside hili laureadu Nobel da Paz, José Ramos Horta, hodi sai kandidatu CNRT nian ba prezidente períodu 2022 to'o 2027. Konferénsia ne'ebé lidera rasik husi prezidente Partidu CNRT, Kay Rala Xanana Gusmão, no partisipa husi kongresista husi munisípiu sira, deside hodi fó apoiu tomak ba José Ramos Horta atu kandidatu an iha eleisaun prezidente fulan Marsu 2022. Antes de atu bá han, ami ne'e iha diskusaun kona-ba kritérius ne'e mós, iha partidu apoiu demokrasia, ida tau laran ne'e, ida tau laran ne'e, tau hanesan, iha direitu atu ko'alia, mas ikus fali, bainhira ami husu ba malu, hasai desizaun ba kandidatu ne'ebé ami atu hili, maka Doutór José Ramos Horta. Hafoin deside José Ramos Horta sai kandidatu prezidente husi Partidu CNRT, delegadu sira ne'ebé tuir konferénsia promete sei esforsu, nune'e José Ramos Horta bele eleitu nu'udar Prezidente Repúblika períodu 2022 to'o 2027. Jimmy Fernandes, Jovial da Costa, GMN.